Letok lōñlōñ kabbokbok ñan Jisōs. Okay. Ekwe ñe elōñ aṃ Baibōḷ, kajjitōk ippaṃ bwe kwōn ālōkḷọk ñan Jerbal. Jerbal 9, 36 ñan 42. Kwōnaaj lale im riiti, ak inaaj wōnṃaanḷọk im joḷọk bōd. Kwōnaaj lale ak inaaj wōnṃaanḷọk im riiti. Jerbal 9, 36 kab 42. Ilo Joppa ekar wōr juon kōrā etan Tabita im ej ri tōmak. Āt eo etan ilo kajin Grik ej Dorkas, meḷeḷein kiduteer. Ej kobrak iien ko waan kōn kōṃṃani jerbal ko reṃṃan im jipañ ri jerbal. Ilo iien eo an nañinmej im armej. Raar katutuki im likūti ilo ruuṃ eo ilo po eo iṃōiṃōn, ilōñin iṃōiṃōn. Joppa im Lida rejjab ettoḷọk jān doon. Innām ke ri kaḷoor ro ilo Joppa raar roñ bwe Pita ear pād i Lida, raar jilkinḷọk ro eṃṃaan ñan ippān kōn naan in, jouj im ṃōkaj tok ñan ippān. Innām Pita ear kōppojak im ilọk ippāerro. Ke rej tōkeakḷọk raar āñinḷọke ñan ruuṃ eo ilo po eo. Kōrā ro emej pāleer raar kapooḷe im jañ im kwaḷọk nuknuk ko Dorkas ear kōṃṃani. Ke ear mour wōt, Pita ear kadiwōjḷọk aolepeer jān ruuṃ eo. Innām ear bukwelōlō im jar im ba, Tabita, kwōn jerkak. Lio ear jerkak im kijet. Pita ear leḷọk pein im jipañ an jutak. Innām ear kūrtok kōrā ro emej pāleer kab ri tōmak ro jet im kwaḷọk Dorkas ñan er ke ebar mour. Ennaan in ear pādejakeḷọk aolepen Joppa im elōñ armej raar tōmak ilo Irooj. Anij Jemem ilañ, ij kaṃṃoolol eok ilo awa in, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan eṃōj aṃ karōke im kajejjete aolep men ko rej waḷọk ej jān karōk im pepe eo aṃ. Eñin ekaalikkar ilo raelepen rainin, kaṃṃoolol eok kōn kōrā rein. Ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan jān iien in ṃae iien enaaj jeṃḷọk, pād ippa, kōnono ñan kōrā rein. Im aje wōj kein bar juon alen. Kapeḷḷọk aolep lọjilñi Irooj. Kōjeraaṃṃan men otemjej ilo etan Jisōs. Amen. Ekwe, ilo ad kar roñjake naan kein ilo Jerbal 9, 36 ñan 42. Ekwe, jelukkuun meḷeḷe ta kein, eoon in jebta kab eoon in ej kōn. Ak ikar jab bōktok title ṇe, ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōn naan in im Jetōb Kwōjarjar ekar kōnono ñan būruō bwe ña in bar kakememej kōjeañ kōrā ro kōn kōrā in Tabita. Tabita ak āt eo juon, Dorkas, ear juon kōrā eo ear bar āinwōt elōñ iaami kōrā. Men, ear jab juon eo ebuñbuñ im ṃweiie ak ḷap peḷaakin kōn jeraaṃṃan. Ear juon kōrā eo āinwōt elōñ iaami. Tabita ej etan Aramaic, im Dorkas etan Greek. Eoon kein rej kaalikkar ke ear juon kōrā eo aolep iien ear kōṃṃan jerbal eṃṃan. Ekwe, āindein kein kōjeañ kōrā ro, jej ke kwaḷọk ad kōṃṃan jerbal eṃṃan ñan rein ipeḷaakin. Men ke Tabita im Dorkas meḷeḷein ej kidu fox. Ilo ṃanit an ri Ju, rej kōṇaan likūt āt kadu. Āt kadu ko etaer jān men in mour ko im ewōr meḷeḷeier. Innām ilo aer likūt āt ko jān men in mour ko, ṃoktata ej meḷeḷein juon āt eo āneo im meḷeḷe eo juon. Kaṃṃoolol Irooj. Tabita juon kōrā eo ekar āneo. Kripaak ej juon eo im eirjet im ejjab pād ak ṃakūtkūt wōt. Bar āinwōt mejān eḷap an loḷọkjeṇ im reitok reitak wōt bwe en lale ta emaroñ in loe. Tabita ear jokwe ilo bukwōn ṇe Joppa, juon jikin ilo Palestine. Enañin 35 ṃail tuiōñ tulik in Jerusalem. Ejja ijo wōt me Solomon ear kōjerbale tu-iar in jikin in an kab ebboktok aḷaḷ ko kōṃṃan, reṃṃan ñan an kalōk tempeḷ eo an in. Joppa ear bar juon jikin eo im Jona ear kain juon wa ñan an jibadekḷọk Tarsis. Eḷap an kabwilōñlōñ mour eo an Tabita. Ilo naan ejjab lukkuun kalikkar kōn ta ko ekōn kōṃṃani. Bōtaab ilo jerbal ko an rej kōmmejajeiki bwe eḷap tōprak in jerbal ko an reṃṃan. En āindein kōrā ro ren emmejaja jerbal ko ad. Kōmmejajeiki bwe eḷap tōprak in jerbal ko an reṃṃan. Koṃij jab jet ri-waḷọk ro, ak ilo jerbal jemaroñ in ba bwe jej juon kōrā eo me ejeḷā kuṇaan. Eṃṃan jerbal ko an. Jemaroñ in ba bwe ear jab juon kōrā eo ekwoḷap im kijoñ kōnnaan ellejlej. Ekwe, jen jab kwoḷap, jen jab ellejlej. Ak ilo jerbal ewōr juon naan in Ṃajeḷ eo ej ba, eitok laḷtok ñan jerbal. Men ilo bar juon wāween ba, jerbal ko an reḷḷaaj jān naan ko an. Kōrā ilo tōre eo an Jisōs, kōrā ro ilo tōre an Jisōs. Erro im raar etetal im eddāp wōt ippān Jisōs ijoko ej ilọk ieḷọk. Ejjab men in wōt, ak ear bar erro eḷap kuṇaer ilo jipañ kōn ṃani ñan kabwe aikuj ko an rijjilōk ro im bar āinwōt Jisōs im ri-kaḷoor ro an. Aolepen rein raar jipañ er kōn ṃani. En āindein kōrā ro, kōj jen jipañ jerbal in an Anij bwe ippān doon ej bōktok kajoor. Ta ejjab bar waḷọk ippād ke kōrā ro? Ilo ad kake aikuj ilo jerbal in an Irooj. Āinwōt jipañ rikaki ro ad, jipañ ṃōn jar ko ad. Ta ejjab bar waḷọk ilo aṃ kōṃṃani ke? Ilo aṃ jake jebōl eo. Pepe ko adwōj jiṃor ilo jemdoon kein. Elōñ iien jej, āinwōt iten aolep iiō ke, jej kōṃṃan pepe ñan kweilọk ko ad ilo Ṃajeḷ. Jemdoon ko ad ilo Ṃajeḷ. Im ewōr juon kor im jaar kọkoṇe bwe jen kōṃṃane, ej ba, 1000 kuṇaan juon ipokko, jen kōṃṃane. Im elōñ bar jikin ilo an rikaki rein jemed ilọk ñan jikin im kwaḷọk, jej aikuj bar jipañ er. Āinwōt kōrā in Tabita, juon eo ekar lukkuun jeḷā kuṇaan ñan jerbal in. Jej jab baj ba wōt Kūrijṃōj, jej kijoñ bar kōṃṃan ilo Kūrijṃōj ñan rikaki rein jemed. Jej kōnono kōn ad jipañ ro me jipañ er ilo jerbal in Anij. Bwe armej rein kāālōt in Anij. Ej ba ejja ilo tōre in wōt Tabita ak āt eo juon Dorkas ear lukkuun ḷap kuṇaan. Kuṇaer ilo karōkḷọk ak kaḷapḷọk eklejia ko. Eklejia kein ilo iien ko ilo tōre ko an Jisōs. Āinwōt ej juon rijjilōk ro. Kōrā in ear bar juon rijjilōk. Ilo bwebwenato in, iien eñtaan ko, iien eñtaan im raan ko an Jisōs āliktata, jej lo bwe kōrā men ro raar kōn eddāp wōt ñan Jisōs ilo iien keeñtaan im an bar āinwōt kar jerkakpeje eo an āinwōt. Amen ke? Ṃool ke men in? Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Ilo Rom 16 jebta, jej bar lo bwe ebar wōr kōrā ro raar bar ḷap kuṇaer. Āinwōt Phoebe, Priscilla, Mary, Tryphena, Tryphosa, im Persia. Jilu iaan kōrā rein ilo list, bwebwenato kein rej ba bwe raar kanooj in jenolọk ilo aer kōṃṃane jerbal in, jerbal ko reṃṃan. Ilo ad kallimjek Tabita, jemaroñ ekkatak kake kōn jilu men ko, jen jouj im lale. Jilu men ko kōn e. Kein kajuon, ear juon kōrā eo wōt ke ej juon rijjilōk eo etiljek. Ilo lukkuun ṃool eo ear make wōt iaan kōrā ro ilo kalliṃur ekāāl. Ña ij ṇa etan rijjilōk. Lukkuun ṃool eo ej make wōt iaan kōrā ro ilo kalliṃur ekāāl. Bwe wōt ke ej juon rijjilōk. Ear juon men in bwilōñ ñan elōñ kōrā ro ilo tōre eo. Bwe ear make wōt im juon rijjilōk āinwōt Paul im rijjilōk ro jet. Title in rijjilōk ear jab ilọk ñan bar kōrā ro jet āinwōt Mary, ak Martha, ak Priscilla, im kōrā ro jet. Etke? Kōnke Tabita ejenolọk kōn jerbal ko an reṃṃan. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Juon rijjilōk ear juon eo ej ekkatak im bar āinwōt juon eo ej ḷoor rikaḷoor. Tabita epād ippān aolep title kein. Ear ṃōṇōṇō in ekkatak im ear ḷoor ta ko Jisōs ear kōṃṃani ke ear pād ioon laḷ. Ekwe kōrā ro, jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Āindein ad ḷak jenkwan leen Jisōs ilo raan kein āliktata. Ilo 35 im 36 eoon ejja jebta ṇe ej ba, ke ej lo armej ro, ear obrak būruon kōn tūriaṃo. Kwōj ke juon kōrā etūriaṃo? Kōn an lo aer inepata im ban ilo iaḷ in jipañ, bwe rej āinwōt jiip ko ejjeḷọk aer jerbal. Jisōs ear kanooj in eṃṃakūt kōn armej ro ejjeḷọk aer jipañ. Ear eñin wāween mour an Tabita ilo an kanooj in tūriaṃo kōn armej ro rej aikuj jipañ, eḷaptata ro rej jerbal. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Kein karuo, ri-jerbal jerbal ko. Tabita ear jab juon kōrā in pād bajjek. Kōrā ro, jen jab juon kōrā in pād bajjek. Ak ear kanooj in pouj kōn elōñ kain jerbal ko ñan jipañ ro rej aikuj jipañ. im eḷaptata jerbal ko ñan jerbal in an Irooj. Ear juon kōrā eo eṃōkaj an kōṃṃani im kōtōprak men in aikuj ko ej loi. Kaṃṃoolol Irooj. Kijenmej wōt ippa. Jañin 15 minit. Ear eñin wāween an armej maro kōn kakilen wāween mour eo an. Ear jerbal ñan armej ro, im armej ro rejeḷā bwe unin an kōṃṃan āindein kōnke ej jerbal ñan Jisōs. Kwōj ke ri jerbal ñan Jisōs rainin, kōrā ro? Amen. Āinwōt ejjeḷọk ri jerbal ke? Eṃṃan wōt. Ear bōk lọmọọr ñan jerbal ear jab ḷeeje, ak juon eo ear jab jaje ta eo en kōṃṃane. Eutiḷ, ak ear juon kōrā in ej jerbal. Kōrā ro, jen āinwōt Tabita. Amen. Tabita ear juon kōrā in ej jerbal eo etōprak kōn jerbal ko reṃṃan. Ear jaje ṃōk, kōrā ro, koṃij ke ṃōk, jej jab aikuj ṃōk. Jen jab ṃōk. Ear jab ḷeeje ak juon eo ear jab jaje ta eo ej kōṃṃane. Jen lale ṃōk ilo Galetia 6 im 10. Innām jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Eḷaññe jej jab ebbeer, jenaaj ṃadṃōd ilo iien jolikkar. Amen. Jerbal kein an Tabita rekakememej eō, ak rekakememej eō kōn ta ko Paul ej kwaḷọk kake ilo, jen lale ilo 1 Timote 2 jebta, 9 ñan 10, ej ba, ibarāinwōt kōṇaan bwe kōrā ren eṃṃan ṃwilier. Kōrā ro ren eṃṃan ṃwilier. Rej kōjparok wāween aer nuknuk im kōṇak nuknuk ko rekkar. Rej jab kakkōl ilo wāween aer kōṃṃane bōraer, jab kōn piin gold ko kab dekā ko raorōk im nuknuk ko eḷap oṇeer, ak kōn jerbal ko reṃṃan, āinwōt ekkar in jejjet ñan juon kōrā eo ejeḷā Anij. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Jipañ ro rej pād ilo aikuj, rej pād ilo eñtaan. Āinwōt aō kwaḷọk bwe ear juon kōrā in jipañ aolep iien. Mour eo an im būruon ear bwe an jipañ ro rej pād ilo jorrāān im eñtaan im ejjeḷọk aer kōjatdikdik. Jen leḷọk ṃōk elōñ kabbokbok. Lale jeṃḷọkḷọk eoon 36 ilo ejja jebta ṇe. Ej ba, ej kobrak iien ko an kōn an kōṃṃani jerbal ko reṃṃan im jipañ ri jeraṃōl. Amen. Ej pijaikḷọk kōrā in kōnono kake ilo jabōnkōnnaan, jenaaj riiti aolepen jabōnkōnnaan. Jouj im naaj riiti ippa ñe eṃṃan. Jabōnkōnnaan 31, 19 ñan 20. Ej make kōṃṃan an tōreej im an nuknuk. Ej leḷọk ṃweien ro rejeraṃōl im ro ri aikuj. Kwōj jen lale ṃōk ilo 31 wōj. Ejja jebta 31 ṇe wōt, ak 10 ḷọk ñan 31. Ebwe an aetok, ak ekanooj in pād ilo juon kōrā epeḷḷọk. Ekanooj ḷapḷọk an aorōk jān dekā ko raorōk. Ḷeo pālele ej lōke e. Kwōn roñjake, eṃṃan. Im ḷeo ejāmin lo aikuj. Ej kōṃṃan eṃṃan ñan ḷeo pāleen toon wōt an mour im jab kōṃṃani men ko renana ñan e. Ej kappok kooḷ in jiip im inen im ej ṃōṇōṇō in jerbal kōn pein. Ej bōktok ṃōñā ñan iṃōn jān jikin ko rettoḷọk āinwōt an waan ṃweiuk ko ekōtak tok. Ej jerak ṃokta jān an raan. Kwe ke āinwōt, kwe ke ruj ṃokta jān an meram, meram eo kwōj pād ie. Im kōppojak ṃōñā ñan baaṃle eo an. En āindein kōrā ro. Amen. Im kwaḷọk jerbal ko an ledik ro karejar. Ej bōktok juon bwidej im weiki im ej kōṃṃane juon jikin kallib in grep ie kōn ṃani ko ear kōjparoki jān an jerbal. Liin ej juon kōrā eo eniknik im ekajoor im eoon. Ejeḷā joñan aorōkin men ko otemjej ej kōṃṃani im ej barāinwōt jerbal ilo boñ. Ej make kōṃṃan an tōre im an nukunuk. Ej leḷọk ṃweiien ro ri jerbal im ro ri aikuj. Ejjab inepata ilo iien piọ. Etke? Kōnke ej ḷọk ej kōṃṃan an baaṃle eo an. Kōnke elōñ an baaṃle eo an nukunuk meñe. Ej kōṃṃan eran bōtōñ ko im ej kōṇak nuknuk ko kōṃṃan jān ilen ko rekilmur im reṃṃan. Ḷeo pāleen ej juon eṃṃaan eo ebuñbuñ im ej juon iaan ri tōl ro ilo jukjuk in pād eo. Ej kōṃṃan nuknuk im kañūr im ej wiakake ñan ro ri wiakake. Ej juon kōrā eo ekajoor im armej rej kautiej e. Ejjab mijak raan ko rej itok. Ej kōnono ilo jouj im ej kwaḷọk mālōtlōt. Ej poub iien otemjej im ej kōtōprak men in aikuj ko an baaṃle eo an. Ajri ro nejin rej kwaḷọk aer ṃōṇōṇō kōn e im ḷeo pāleen ej lewōr e. Elōñ kōrā ro epeḷḷọk er. Ej ba, ḷeo ej ba, elōñ kōrā ro epeḷḷọk er. Bōtaab eḷapḷọk aṃ eṃṃan jān er otemjej. Kwōkōṇaan ke bwe ḷein ippa en jiroñtok, jiroñ kwe naan in? Elōñ kōrā ro, riiti ṃōk. Elōñ kōrā ro epeḷḷọk er. Bōtaab eḷapḷọk aṃ eṃṃan jān er otemjej. Ña lukkuun kijoñ ṃōṇōṇō ke rikaki en ṃōtta nōbar eō. Āindein ñan rikaki en ṃōtta nōbar eō, ak tikōn ro. Jen kōṃṃan eṃṃan kōrā ro. Lukkuun kate eok. Eo. 30 eoon ej ba, ellejkōnkōn emaroñ ṃōṇe armej im deo emaroñ jañ. Ak armej rej nōbar kōrā eo ej kautiej Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr juon al ej ba, armej ro rej kautiej kōrā eo ej kautiej. Im 30, koṃwin nōbar e kōn men ko otemjej ej kōṃṃani, ekkar bwe armej otemjej ren kautiej e. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, tano jidik. Io, jen itok ñan Matthew. Bok in Matthew 5:16. Ilo ejja wa in wōt, ami meram en romaak iṃaan armej, bwe ren lo jerbal ko reṃṃan koṃij kōṃṃani im nōbar Jememi ilañ. Ekwe, kōrā ro, gospel an Jisōs in, Jisōs ear kōnono ñan armej ro tōre ro naan kein adeañ rainin kiiō awa in. Im jen lale 1 Piter 4:10. Kajjojo iaami en kōjerbal men in letok eo an aorōk jān Anij ñan kōṃanṃanḷọk ro jet. Āinwōt juon ri bōk eddo eṃṃan kōn men in letok ko an Anij. Kajjo wāween. Ilo ami jipañ im jerbale men in aikuj ko an ro jet, innām doulul in ami ej eddekḷọk. Jej jab bwilōñ etke eṃōkaj an eddekḷọk. Jej maroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok kōnke Anij in ad ke eṃṃan. Ej eṃṃan aolep iien. Lukkuun ṃool juon wōt jerbal in tūriaṃo im jouj kab jipañ ko an Tabita. Ro ilowaan ruuṃ eo raar kōṇak luluk ko Tabita ear kiji. Elōñ juon bwebwenato. Eṃṃan ilo eklejia eo ṃokta. Piter ear keememej tok iien eo Jisōs im e, Piter kab Jon raar ilọk bwe ren jar ippān ledik jidikdik eo armej. Jejeḷā bwebwenato kein kōn ledik jidikdik eo ear jako. Jisōs ear jiroñ aolepen armej ro bwe ren diwōjḷọk jān ruuṃ eo. Im ear jibwe ledik eo im ba ñan e, Talitha koum. Ta memeḷeḷe in naan in? Talitha koum. Ledik jidikdik eo, ij ba ñan eok, meḷeḷe in naan ṇe, jerkak. Jerkak, kōrā ro, iien ad jerkak. Amen. Amen. Kiiō Piter ear kōṃṃan āinwōt an kar Jisōs kōṃṃan. Jibwe pein Dorkas eo emej im ba, Tabita, Talitha koum, joḷọk. Ijellọkin an ba Talitha koum, ri-mej eo ear peḷḷọk mejān. Im Piter ej jier im armej ro raar ba ta? Praise God. Hallelujah. Kōrā ro, iien jerkak. Kōn men in, kabwilōñlōñ in ewaḷọk kōn jerbal in kemour kab kōn jerbal in tūriaṃo in an Tabita. Ennaan eo ear buñbuñḷọk ñan aolepen town eo ej pād ie im ijoko jet. Ña ij bwilōñ ñe unin an Anij kar kōjerkak Tabita in kōnke ejjeḷọk emaroñ in bar bōk jikin ilo jerbal eṃṃan kein ear kōṃṃani. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok? Iiō, ñan aō kōjeṃḷọke. Kōrā ro, koṃ jeḷā jerbal in tūriaṃo kein reṃṃan. Koṃwin kōṃṃani. Rejjab eṃṃan im buñbuñ wōt ilo jikin jej pād ie, ijoko kōttok jāne. Ak bar ilo aelōñ ko, aelōñ ko ad reḷḷap. Ṃajeḷ, aelōñ kein, aelōñ kein reḷḷap. Jikin ko reḷḷap. Rej bar aikuj im bar aelōñ kein jej pād ie. Piter ear ba, Talitha koum, jerkak, im ear jerkak. Rainin, Anij ej kūr koṃ kōrā ro bwe jen jerkak im kanooj kate kōj koṃ ro rej jerbal eṃṃan ñan Anij ilo raan kein āliktata. Amen. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Kaṃṃoolol Irooj, kaṃṃoolol Irooj. O Jisōs, koṃṃool. Ekwe ṃokta jān aō naaj etal jān ijin, ikōṇaan jar im kōjeṃḷọk naan in. Kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan, juon iien eo elukkuun aorōk, jeḷā ke elōñ ro rekar tok jān ijoko rettoḷọk ñan aer itok bwe ren roñjake ta in Jisōs ekōṇaan ba ñan er. Irooj, koṃṃool kōn iien in eṃṃan, ṃool kōn jān awa eo kōm ar jijet tok ijin ñan kiiō im jān jeorḷọk naan eo aṃ kwōjarjar. Kaṃṃoolol kōn aṃ kar pād ippaṃ ilo am roñjake. Koṃṃool kōn aṃ kar tōl eō im bar āinwōt kakeememej kōm ilo raan kein āliktata bwe kōmij aikuj in jerkak Im wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane jerbal in aṃ Irooj. Ekwe āindein Irooj kōjaje eō bar juon alen jouj im jipañ eō im koṃ otemjej ri tōl rein aṃ ilo PK Europe. Āindein ij jar ilo etan Jisōs. Amen. Amen. Jeḷā aolepen lukkuun bōk jeraaṃṃan kōn kōrā in kōjeañ ar roñjake bwebwenato in kōn jerbal ko reṃṃan. Jabdewōt iien kwōj kōṃṃan jerbal ko reṃṃan, ekwe ewōr leen ko kwōj tokjāi kake. Im eḷap ad kaṃṃoolol kōn mour in an. Hallelujah.